Perkenalkan, nama saya Putri Sipak Pairunisa dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Saya di sini akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Alat-alatnya yaitu yang pertama ada tisu, yang kedua ada bengkok, yang ketiga ada seputumpot, yang keempat ada handscoon, yang kelima ada masker, yang keenam ada celemek. Yang ketujuh ada pengalas, yang kedelapan ada bantal penyangga, yang kesembilan ada air minum, yang kesepuluh ada stetoskop. Baik, selanjutnya saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam Sus. Apakah benar ini dengan Ibu Firda? Iya benar Sus. Mana Bu, lihat gelang tangannya. Oh iya benar. Ibu, perkenalkan, nama saya Perawat Putri dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Saya di sini akan melakukan tindakan melatih napas dalam dan batuk efektif. Tujuannya yaitu membersihkan jalan napas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru. Waktunya kurang lebih 10 menit, tempatnya di sini. Apakah Ibu sudah bersedia? Iya Sus, saya bersedia. Baik Bu, kalau Ibu sudah bersedia, saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Iya Sus. Ibu, sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca basmalah terlebih dahulu ya Bu. Iya Sus. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, punten ya. Iya Sus. Ibu, posisinya mau berbaring atau mau duduk ya Bu? Duduk aja Sus. Baik Bu, kalau duduk sini saya bantu. Bu, punten ya. Iya. Ibu, punten ya, ininya dipegang. Iya Sus. Ibu, maskernya dilepas dulu ya Bu. Oh iya Sus. Ibu, nanti Ibu ikuti arahan saya ya Bu. Nanti Ibu tarik napas 3 kali, kemudian tahan selama 3 detik, kemudian keluarkan atau batukan ke dalam seputumpot. Iya Sus. Mari kita mulai ya Bu. Iya Sus.
Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, tahan Bu. Buang Bu. Ibu minum dulu ya Bu. Iya sus. Bentar ya Bu. Ibu, saya mau membereskan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Iya sus. Bentar. Bu, punten ya Bu, saya periksa lagi. Iya. Ibu, tindakannya sudah selesai ya Bu. Kita akhiri dengan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu posisinya mau tiduran atau mau duduk ya Bu? Berbaring saja sus. Baik, saya bantu. Ibu, puntennya maskernya dipakai lagi. Iya sus. Ibu, bagaimana Ibu perasaannya setelah tadi mengeluarkan dahaknya? Alhamdulillah nyaman sus. Baik Bu, kalau sudah nyaman mah nanti saya kesini lagi pukul 12 untuk memberikan makan kepada Ibu ya Bu. Iya sus. Semoga Ibu cepat sembuh ya Bu. Iya sus. Saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekian video tindakan dari saya tentang melatih nafas dalam dan batuk efektif. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.